Padre Domingo susuba partido político sira nebe existe iha Timor Leste tengki hare kuadrus partido nian nebe iha kapasidade no intelektualidade ho dikair pasta iha kualker governasaun nebe mai. Padre Domingo sma bere hato informasaun ne bazemen kuarta semana ne iha ni residensia be Koradili. Ho senerte tambau ni malu malu ko ami be servisa motu kulu kia senerte konselho ami ha motu nebe hau haruka un mensaje de neva adian buka ba ita tengki ha motu kuridade iteni povo. Ele não me ajuda a ouvir uma mensagem, ele me ajuda a lhes um bote sanana vá, hoje hadia, mas bit hadia do ulu kumalaran. E quando vá de ane mane be maktama ke mane be latama ka, ida ne hau nesan bye bye, e hau fo hanu imba povo, de nita tu hili partido ida, ita tem primeiro hare ni ideologia. Ne luri ta batone be. Segundo ita tem hare ni estratégia política. O insani halau ni servisu bai hire ni manan ni manan manan ukun i terceiro quadro e manebe ma kanesan i tatama i habe i ha quadro be governamental ke manebe elenco governamental ne governo governo sombra ne cc tem que manebe ma ka hadumi duni po raidane patriotismo espírito patriotismo ne tem que ia Segundo, ema nebe e capacidade. Nia be te tau kare ke mai de ni agricultura. E ta re tok ni nia be, a be ni nia formação, ni nia preparação ba agricultura. Mas que ni a nível político, mos, tem que ir tua base para o nivel que pole orienta ministério ni ba tau in. Se mak ba he deputado, se ne hoti tem que ir lidi dia. A ta mane me kau dian, ita iha hanesa laos de tia senior temos e partir ho todo buka para tuare emane be maka fodu nilara aulas aulas julga e maida e mai be bot sirne be maka ema balu halu ha kutu povo hatene momos e kusma sir mak musu falu e mere oinsa ulu oinido agora oinselo a mi halu duni altura ne ha mak se prepara se haver ne katak comissão de acolhimento verdade e reconciliação katak idane dhane ita hutu timoroan ita raidane ita hutu tuninian acolhimento simo ita bele melande ona mas sirne be makavulu gnian lae la uluk la halo ita simo tamani ita hutu tuninian mai be segundo ne maka verdade Se o halo outro mano vê o luco halo fu é marrom ne fontane o contra cari que raide ne e te turba de colia de dia que te lai o mai explica fal de então passa o luco halo de ne o colia mo mos que va o até te te va a ne sambe a mi altura ne a mi mos preparação ba se a ver ni ne a mi prepara o si evangelho ve filho pródigo ni ne ni tem como de na pa o sala sur la lena o sala sur vita Ni tem colhia de neve, tem a sala, a losca, a hal também de neve. Ah, não é verdade. Ah, depois me dá para a reconciliação. Vai a reconciliação, no pronto, bota tudo ali, o ona, bota na beira união, a união, e tá tudo lá, bom, e tá tudo no objetivo de harina, são e de neve. Entretanto, sacerdote Nemos considera a saúde de Nemos e o Parlamento Nacional de Hanesan Hamihis confiança povo nian, ba órgão estado nian, tamo mesa Parlamento considera Hanesan Fating de discutir no resolve problema na saúde nian. Padre ne afirma atu hari fila fali meja ne beda daun ne bak fila iha Parlamento Nasional persija halo ho atividade rituais ka kultura Timornian. Kerenyudu Santos Clementino Maya, GMN.